Hea te taera kaitito a Kingi Keriona? Ki te pātai mai te tangata he aha te momo taera, kua kī atu au, ko te wehi kore nā te mea kei te hiahia au kia pērā te tangata. Kia kaha ia ki te tahi i tōna ake huarahi pēnei i a koe nā. Kua kāre i whakaatu mai, pēnei au e rata ana te katoa ki te whakaeke nei. Ka tū rawa ki te atamira, ka kite au i ngā kanohi o te hunga mātakitaki e korotahā ana, kātahi au ka mahara, Oh, kei waho pea tēnei i te kēti. Too late, kua oma noa atu i waho i te kēti. Mātakitaki mai i te matatuhi i tēnei raumati.